Balianga mouyene holonguvi, nongwali omute wali punami. Bakala na milipula wa makoto, nonu moti walongu, chinga ambahepere ingwingu mapwire ami. Chimbe kumona ambanyanu kwa momunyo, chimbe kumona abihe kwa mibyapwa, chimbe kumona ambatanga nehivirike omute, chimbe kumona ambahukula walonga ku netho wa mouye. Olondu chimba muna chimba pahere, olondu chimba muna ochihode chanje. Chinga ambachivirwe kuja owe kakuna wawe. Chinga auli olondero lo munyo wanje okumana. Lino pakala omukato pakati ketu, mautuku no mitenya eholili konjira. Nokuhe na wawe punami mpaka thana kehi ndihina mbula. Mekala miriri ombumbuhode, nga eyo ndimbi wana no chihode chanje. Mekala neke pulutama, nga chiwe yamba pumbicha opuwa pwira. Inga, watu ninonotiro iyami yaliro honge mumbu umukwenda tamula mboka therandu, okutulungira mojitho wahenge puna mendos chalapi.